menyenangkan hati Tuhan. Martang yang mahita, dame ni debata na sumurung siyan sa dugo na roha, ima na mga ramuti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Dihita sa luna na hinakulungan di bagasan Jesus Kristus. Hata ni debata nagabi barita naudi dihita. Ima ditikyon na tersurat di Sada Musa bidul 50 ayat 15 satu ayat 20 sada tanyok kamu mahatani debata di papos si Joseph rohani hanggina alay mabir do akka hanggini si Joseph dung mate amana sidai akan nasidama atik tung beha di hosom si Joseph hita naon gabi di pasudul tu hita sude naroa na itabain itu ibana jadi martona manasida tu si Joseph minna hata niamata tu hami tagan somate dobe ibana songonon na do kamu tu si Joseph saya marpamati maroham di hacahatun ni hangin do di dosa nasidaim ay tung naroa do nabinan nasiday to ope saya marpamuati maroham di hacahatun ni akan naposom di debata amatay alay tangis do yanggo si Joseph dung didok nasida songon itu ibana dungilako dohot akahangginay marsinggang manasida tujulona akanin nama ida mahamion naposom mahami dungi na si Joseph madok na sida unang hamu mabiyar aida guru di debatado nang ahu najak dunia tutu tahini rohamuna do pakang alay na dingat do hapatian ni debata batu pahut songon na nida muna sadaryon lao panguluhon bangso na burung ope unang mabirhamu aku marmuduhok kamu dot anak muna dungi di apul manasida pasabapon rohana sidai ido sahana di hamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong do sada edde na berjudul ima mengampuni songonomma dedehon mengampuni sampai tuntas mengampuni sampai tuntas Tuhan lebih dulu mengampuni kepadamu, mengampuni hidup jadi berbahagia. Lapatan ni ede ima manesa dusa ni dongan masai meringankan pikiran nang para lialion. Terlumo bima mono di tonga-tonga ni akka na marhamarangi. Manesa dusa ni dongan masay moldui siyan na manahan muruk ni rohan. Marhosom ni roha manang di bagasan rimas. Ganuk jolma molo di bagasa kosom juk do madok ay jolma do pihita na miad di bagasa portibion. Bahkan juk do tidak makorhon khosomi jala dangbui tarjalo rohasa. Hidup bena didok edini amat tatagur pengaribuan. Satu kali kau sakiti hati ini masih ku ampuni, 2 kali masih ku ampuni, 3 kali jangan coba.
mungkin kamu akan mengenalnya. Hosom bui du tubu sian pakelalan na juking roha manang nasupuas di roha. Di sini bui du gaya makorhoni. Bui du lam mabain lam tebba nang hosomi tebba no nang cara lau mabaloson. Hidup bena maul halak merdinggan dohot merdami alani hosomi marningot akan roa nabi ni donganna alelos naidu namasa di baga saturputon masai luar biasa taida ima namasa di si Joseph di baga saturputon merbalik si tuturo si Joseph dang makosomi dang balas dendam alai tidak ma si Joseph mampu do lako manesa dosa ni hanggina tentu alania ido nanaing idot tadi maka donga saha porsiam ima ala porsia imana di batang gabi bui manesa dosa hakurangan ni akka hanggina. Lau sidora na sitirota setupukon nang tuhita. Buhado carata manesa dosa ni na marsuguniro hadihita. Alani halak na porsia di bagasa Jesus Kristus na indo tiron na si Joseph na mampu manesa dosa ni hanggineng. Na perjulu bainot tak lau manesa dosa ni akan marsala tu hita ima makilalakon nang ditubus di bata hita marhite holong ni rohani di bata itu na perjulu lau bainot tak manesa dosa nongata ikko ningototta makilalakon nang ditubus di bata hita marhite holong na itu benero di Yohanes 10 ayat 10 nomi. Ai songono do holong ni rohan di bata tu portibio pola do liyo anak nasasari asa unang mago ganup na porsia di ibana molo na taha porsiai ima gabe Jesus manesa dosata jala marhite holong ni rohai ditubus jala di sesa do dosatai lausido gabe sada ukuran dihita ukuran ahame ima holong ay marhuito holong na siya di bata dihita jalabui mahita manesa dosa dinungata hidup bain na molotele di Matius 10 ayat 21 ayat 25 senima argani ngurutta di penubusion dohot na masisaan ala bui du hita ganup tiki manang ganup are adong nama besuguni rohata ala taingo ma ima unang dohot tita merdosa alai song si Joseph ma mangulu di bagasan holong nai na padua kun dia makadonga saha porsiam molo taida diturpuko si Joseph masai porsukdo marhiti akanggina tung masai sabar do ibana jala tung masai balgado holong ala olo ibana imana kangani mabaloson akanadinggan dang di beni mana narwa dang di patul si Joseph ima manguhumi manang mabain na jahat tuaka anggina alai dingo imana do ima songon nandun ni Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 37 alai ahu madok Tuhamu unang alo hamu najat molo adong na mastap hurum siamumi tarehuma nang uhurumu habiran lapatana diajar ko Yesus do hita asa una kita mamaluson akan najat molo adong nama bain suguri rohata songoni manang diulau si Joseph akka tuang gineng tung masay gudang do akka ulau najat na binanya kang gine tu ibana
jala ikut dijual do ibana tu tanah Mesir. Gabi budak jala dihilala ibana do gabi masuk penjara ibana. Alai saluhu nai tung sadong do dihilala ibana dalanna mamaloson manang mabain akan ape tuang gineng. Justru na luar biasa ima di bain ibana do nauli nadingkan. Danga dong diingot akan haciti dang di pawaloso jaladang di bain ibana nahobar tupang ulaw ni akang gineng. Dan nasubi ulah honon na alay ima na di patuduhon ibana holong nasiat di batang. Napatuduhon berengot tado boharo si Joseph mardupun akahang gine. Ido benna moloteida mamuka sian ayat 10 pitui luar biasa do roha namar pamuation ni si Joseph. Alus di si Joseph to ka hahanai didok si Joseph do unak kamu mabiar aida guru debata do nang ahu najak dunia tutu tahin ni rohamuna do pa ahu alai nadinggad do hapatian ni di bad debata pato pasongon ni nani demuda sadarion lau pangulun bangso nabuluni. Alai iyo tama dia Mekah damang do denang gabi ido mabain luar biasa si Joseph. Ay tung tarbarita jala takas do alus ni si Joseph tu akka hanggine dia may ima di dogma di ayat 10 pitu satu ayat 20 sadeng. Asabwa unang mabirhamu ahu do marmudo kamu do anak komuna bakka dilio do pehata apul-apul nangpe didok akahanggine tonan si Jakob ninna detikki mangulu songon nataida di ayat 15 di biar ni rohana sida pola didok namartona mabapa nasida tu si Joseph hatanya matta tu hami tagad somati do pibana songonom ma ninna rupani didok semar pamuati maroham di hajato ni hanggim do dusa nasidei aitung naroa do nya di ben nasida tu oppe semar pamuati maroham di hajaton ni akkana posom ni dibatanya matte dia Mekah dongan ido nang berengota holong ni rohani si Joseph gabe marsinggang do nasida tu juruna nama dog dia may dipakai di batado ibana laho dalan mangalehon pasu-pasu tuaka hanggine marhiteido berengot tadi sing dipakorhon ni holong ni rohani si Joseph madupon hanggine diingot ibana ma nobalga holong ni rohani di bata ala dido ibana dui sakap ni tuhatta dui sada jamina dui di ta kadong sahapor siam unang mabiar hita masih sisadusa jala unang mabiar hita i manakkan ngani di bagasan holong namar pamuati nampedong akahawrangata unang ma olo hita manguhumi jala unang ma olo hita madok nasubui mardame jala unang mamal setaro be di bagasan nguluta mardungu di tanorara alai terlumobi madihita kana marhamarangi namarhamarangi di keluarga namarhamarangi di huria namarhamarangi di bangsoton nang namarhamarangi di hita di portibion songon natinopani di bata lau ma manutup adong ma sada barita namardonga puda ima
adong mahalak abang adik dua halak di sada keluarga di naong moding natoras na sida merbagi satu ngabedo artan na sida artan na tuetui ni anggina doho di kakana satu ngabe. Singkat cerita di namar abang adikon mangulima abang nom dungi adong mamusia nakon na tulu halak alay ang angginaon lasso manguli do alay anggo arta songon naong binaginiha bapana na sida na dua satu ngabi ma arta ladang na satu ngabi di perdalanan ni ngulu na sida marpikir ma angginaon babakot tahe tulu nakon na manggo pala dalan na tahe hapi saru paru arta ma dalak kumangurupi abakon narahanan setiap sehali sebulan saya ditaruhon diisi ima angginodo songon lumbung manang inganan ni emeni hahane ala dipikiri mana asadong tahe sa ima songon manabay aya holanau do api abakku do akana na do kakai nin narohana setiap bulan saya ditaruh ni mana ma ima dua-dua goni tu lumbung ni abang neng songon ima mardalan alay tong masongon ni marpikir hahanay dipikiri mana ma anggi kotahe suadong manari honon holan iba na do awadong rupi anakku do inatakku manari honau hapi anggi kodang arong asarong tahe muse bohalna songoni ma saya tong ma diisi abang non lumbung nai setiap panen ima diulau ni mana songoni ma terus apa di sada tiki songgok marohani nasida na dua rak bajupa manasida di lumbung nai lau mangisi ima lumbung ni kanup halaki namar hamarangi ahman yang berengot tadi sidia makadong sahapor syam. Ternyata gabedak kurangan abang na dot anggine alani holong nama narihon disarihon anggine abang nai songoni anggine manarihon abang nai ujung na dang adong narapar dang adong namane mereka damai dan dipuaskan imanakangani nama sia holongan na sidang holong na masiurupan raido nanang dohono ni turpukot tuhita dia makadong asaha porsyam asa didokma di bagasan hata ni dibata di Matius 20 ayat 11 ayat 20 asa unak kau mabiar aku madok tuhamu saya na dong anakku dohamu rasira ro azal ni hasianganon idoran yang berengotta ima padonganion do jaminan naung idongani di patahita manang tu di beta alani unang mabiar alai dijamin jala dongan di patah hita songon akka naposona dong di bagasak kolong mahita nama sia holongan jala di bagasan nama si sesaan jala di bagasan nama sia juan molo adong akka na hurang lubi diakka na tersinggung diakka na hacit ni roha tasal puhumay alay hatan di batama ima mangalud di hita dame dohot na masdupan di bagasak kolong na situ kata amin mauliati madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi amin.